Ai, ya ini. Pelit ya ini. 20 tahun aku ngemis di sini. Dak pernah lah ya ini ngasih. Tapi, siapa tahu hari baik, bulan baik, kalu be dio ngasih. Ai, aku tunggu dio habis makan. Dek, sudah, eh. Kasih. Yai, minta, Yai. Aku ni bisu, Yai. Kenapa kau ngomong men bisu? Eh, idak, idak. Aku ni pekak, Yai. Nah, dengar kau ni. Idak pekak aku ni, Yai. Idak pekak. Aku ni buto, Yai. Nah, ai dah. Bantu bae gawe kau ni, yo. Nah, katik aku duit kecik nah. Nak berapo kau? Nah, itu ado 10.000. Nah, dak ado buto kau ni, nyingok mato kau ni. Bukan, Yai, aku ni dak buto. Aku ni gilo, Yai. Ah, nah, ngomong be dari awal gilo, kunjuk 10.000 nah. Lagi dong gilo. Ai, ai ini. Iyo. Pelit dio ni. Pekak buto, dari buto. Pelit dio ni. Baru nak ngaku gilo dulu, baru nunjuk duit.